Ulangnya 1, 2, 3. Biasa dulu dari abu karang terbuka wujud bahwa orang sabu kami ragu pun karena acara tokoh biasa akan buka antawis aibat karang terbudi hari salam baru dilaksanakan di Busalat hari ini itu juga jadi hari ini ada langsung gerakan lawan abu karang terbuka wujud ke Bogor dan kedua banyak menguruskan semua betul. Super kadete, takadi jalan. Aduh, banganku. Iman wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la ilaha illa huwa rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana di dagat ayeuna tiasa kempal ngumpulung di tempat anu kalintang dimuliakeun ku Allah. Bin Eson. Bapak Eson. Siapa yang ngawal? Terus ambil atas masih naras terus. Masih bisa terus ya. Tak mungkin. Saya terima nikah. Coba. Ayo mah biaranya. Namun apa ini bantu cari sembatan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله خيرا بشيرا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلال ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim. Hai Imam Munandar, saya nikahkan dan kawinkan engkau pada anak kandung saya yang bernama Limin Amin dengan mas kawin emas 6 gram dibayar saya beriman pada kalinya Limin Aminah binti Bapak Ipin dengan mas kawin tersebut dibayar saksi. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Amin. Wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Amin. Karim wa azim sultani. Barakallahu lak wa baraka alayka wa jama'a bainakum fil khair. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a bainakum fil khair. Allahumma alif baina Imam Munandar wa Mimin Amin. Kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa sayyidatina Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidatina qurrata aini waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana al-Fatihah.